Dwi'n awyddus i drafod chydig bach am yr Ysbryd Glan hefo chi. Ac fel rhyw fath o giat i'r hyn dwi'n mynd i ddeud, dwi wedi dewis adnod o rwythfed bennod o Rhufeiniaid. Mae'r rwythfed bennod o Rhufeiniaid yn sôn lot am waith yr Ysbryd Glan. A mi fyddai'n werth i chi ddarllen y rwythfed bennod os gewch chi gyfla. Ond dyma'r adnod i chi Paul yn ysgrifennu. Ac os ydy ysbryd yr un gododd Iesu yn ôl yn fyw, wedi dod i fyw yno chi, bydd e'n rhoi bywyd newydd i'ch cyrff marwol chi hefyd. Dyna mae'r Ysbryd Glan sydd wedi dod i fyw yno chi yn ei wneud. Da ni newydd fod yn dathlu Pentecost gyda'n gilydd fel eglwysi. A mae o'n ddathliad llawen. Yn cofio fod yr Ysbryd Glan wedi dod yn rymus yn ôl yr addewidion oedd wedi rhoi yn yr Hen Testament gan y proffwydi ac hefyd wrth gwrs gan Iesu. A da ni'n canu yr hen emyna hefo arddeliad gyda'n gilydd am yr ysbryd. A da ni'n canu rhai hiraethus fel yr emyn hwn gan Jacobs Abergwein. Da chi'n gwybod y geiriau. O na ddoi'r nefol fflam o'r nef i'r hen allorau. Y fflam wna'r weddi'n gref bod hwyr a bore. Does dim ond sanctaidd dan all roi'n henaid glân a deffro newydd gan yn ein calonnau. O na ddoi'r nefol wynt i chwythu eto fel byn y dyddiau gynt drwy'n gwlad yn rhithro. Ond fyddai'n teimlo na ryw emyn hiraethus ydy hwn yn sôn am yr hyn sydd wedi bod. Nes i edrych ac fe gyhoeddwyd yr emyn hwn gyntaf ym 1916 yn y caniadydd cynulleid fal newydd. Wel, mae'r newydd yn hen erbyn hyn. Camgymeriad ydy rhoi y gair newydd ar unrhyw beth Cristnogol, oherwydd bod nhw'n heneiddio. Ond dod 1916, mond cwta 20 mlynedd ers y diwygiad mawr dim 4, dim 5. Eto mi oedd Jacobs Abergwein yn ei weld fel rhywbeth oedd wedi bod ac nid rhywbeth yn y presennol. Ac o'n i dyna ein profiad ni heddiw. Da ni wedi gweddio a gweddio nes mae'n tafodau ni yn dwll am ddiwygiad, ond does na'm un grymus wedi dod. O na ddoi'r nefol wynt da ni'n canu, ond dydy'r ysbryd ddim yn chwythu. O na ddoi'r fflam o'r nef i'r hen allorau, ond dydy o ddim yn dod a dydy o ddim yn llosgu. Ac o'n i dy gwir yw yn bod ni'n tybio yn calonna, unwaith mae'r tân ysbrydol yn diffodd, does na ddim modd ei ail gynna. Fel yr hanes trist am Port Talbot a'r ffwrneisi dyr yn gorfod diffodd. A maen nhw'n dweud unwaith maen nhw wedi diffodd, dydy o ddim yn bosib i hail gynna. Ond ai gwir hynny yn y cyd-destun Cristnogol a chyda'r ysbryd? Oherwydd dwi'n credu yn bod ni yn aml yn camddeall y ffordd mae'r Ysbryd Glan yn gweithio. Ac oherwydd ein hanes yng Nghymru o ddiwygiadau cynhyrfus emosiynol yn bod ni wedi cael camargraff. A mae angen i ni ddeall yn well sut mae'r Ysbryd Glan yn gweithio heddiw. Fe ysgrifennodd Tudur Jones yn ei lyfr Campus yr Ysbryd Glan fel hyn. Yng nghanol pesimistiaeth ac anghrediniaeth yr 20fed ganrif, yma'r goleuni yn llewyrchu. Neges ganolog y Beibl o ben bwy gilydd yw fod Dyw'n dduw byw. Neu a'i roi mewn ffordd arall, yma Dyw'n mynnu busnesu iachawdwriaeth dyn. Rhaid wrth ymyraeth Duw a mae felly'n unig y gellir perswadio dynion i wynebu'n onest eu cyflwr. Un o argyhoeddiadau cyndyn yr anghrediniwr yw fod Iesu Grist yn amherthnasol. Ceir pobl yn ein cymdeithas ninnau sy'n mawr obeithio y bydd Iesu Grist yn ei gadael yn llonydd. Beth sydd amnelo ef a hwy? Yr Ysbryd Glan sy'n gwneud Iesu Grist yn berthnasol, crea gyswllt rhwng dynion a Iesu Grist.
y mae'n ei argyhoeddi. Geiriau Parchg Ddr Jones. A falla bod ni wedi cysylltu'r Ysbryd Glan yn ormodol hefo cynyrfiadau ysbrydol, gan feddwl mae dyna'r unig beth mae'r ysbryd yn ei wneud. Mae angen i ni ddysgu yn well am waith cyson yr Ysbryd Glan. Rwan ta, nid hap a damwain yw mae'r gair sydd yn y Groeg am ysbryd ac anadl ydy pneuma, fel pneumonia a pneumatic drill. Gellir ei gyfieithu fel ysbryd ac anadl. Felly yn y Testament Newydd mae yna chydig o chwarae ar eiriau, a hynny'n fwriadol. Yr anadl yw'r ysbryd yw'r anadl, ac mae'r anadl yn rhoi bywyd. Nid oes bywyd heb anadl. Does na ddim bywyd yn yr eglwysi heb yr ysbryd. A Duw ydy'r Ysbryd Glan. Un o bersonau'r drindod yn dad, mab ac Ysbryd Glan. A Dyw'r ysbryd sy'n cymhwyso gwaith a chybol Iesu i'r cread, yn ei gyfanrwydd ac i ddynoliaeth. Felly, beth dwi eisiau gwneud yn y fan yma ydy mynd ar ôl beth ydy gwaith cyson yr ysbryd yng nghyd-destun pobl Iesu Grist a'r eglwys. Wrth gwrs mae yna elfennau eraill i waith yr Ysbryd Glan, fyddai ddim yn ei cyffwrdd yn y fan yma. Mi hoffwn i awgrymu chi ar sail y Beibl 3 pheth. Yn gyntaf bod yr ysbryd yn creu bywyd, yn ail bod yr ysbryd yn cynnal bywyd, a wedyn yn drydydd i gloi bod yr ysbryd yn adnewyddu bywyd. Felly, dewch i ni fynd yn gyntaf at mae'r ysbryd yn creu bywyd. Dyma da ni'n weld mewn gwirionedd ar ddydd y Pentecost. Ar y dydd hwnnw, ers 10 diwrnod, mi oedd Iesu wedi gadael y ddaear hefo'r esgyniad, ac mi oedd y disgyblion yn disgwyl i addewid yr Iesu gael ei gyflawni. A phan ddaeth yr Ysbryd Glan, fe grewyd yr eglwys Gristnogol. Wrth gwrs, mi oedd Israel wedi bod yn bobl i Dduw trwy y milenia, ond nawr mi oedd yna benod newydd yn cychwyn oherwydd gwaith a chybol yr arglwydd Iesu. Ar hwn gychwynnodd y gwaith oedd anadl yr Ysbryd Glan. Fe lanwyd y disgyblion hefo hyder a dawn ac eglurdeb meddwl, daeth cymuned yr eglwys Gristnogol at ei gilydd o dan ei arweiniad. Da ni'n cael disgrifiad o hyn ar ddiwedd yr ail benod o lyfr yr Actau, fel hyn yr ysgrifennodd Luc. Roedden nhw'n dal ati o ddifri, yn dilyn beth oedd yr apostolion yn ei ddysgu, yn rhannu popeth, yn bwyta a dathlu swper yr arglwydd ac yn gweddio gyda'i gilydd. Roedd rhyw ymdeimlad o ryfeddod dofn yn eu plith nhw. Roedd yr apostolion yn gwneud gwirthiau rhyfeddol oedd yn dangos fod Duw gyda nhw. Roedd pawb oedd yn credu yn teimlo i bod nhw'n un teulu ac yn rhannu popeth gyda'i gilydd. Roedden nhw'n gwerthu heiddo mwyn gallu helpu pwy bynnag oedd mewn angen. Roedden nhw'n dal ati gyfarfod bob dydd yng nghwrt y deml ac yn bwyta a dathlu swper yr arglwydd yn hau ei gilydd, yn llawen a hael. Roedden nhw'n moli Duw, ac roedd agwedd pobl tuag ati nhw'n bositif iawn. Roedd mwy a mwy o bobl yn ymuno â nhw ac yn cael ei hachub gan Dduw bob dydd. Ac yn y fan yna mae yna ddisgrifiad o yr eglwys gynnar. A da ni'n sylweddoli fod Duw yn yr Ysbryd Glan yn creu yr eglwys Gristnogol, yn galw credinwyr yn Iesu at ei gilydd i fod yn gymuned o ddisgyblion. A tystiolaeth a gwaith yr Ysbryd Glan heddiw yw bodolaeth yn eglwysi ni, bodolaeth cymunedau Cristnogol, eich ffydd chi a fi. Yn y frawddeg olaf o'r darn nes i ddyfynu o Actau 2, mae'n dweud fod pobl newydd yn cael eu hennill o'r byd. Mae hwn yn dod â ni at yr ail beth dwi eisiau sôn amdano fo. Fod yr Ysbryd Glan yn creu drwy ddod â phobl i ffydd.
Mi soniodd Iesu Grist am hyn yn do, wrth siarad hefo Nicodemus yn Ioan 3. Yn y fan honno, fe ddwedodd Iesu yn wir rwy'n dweud wrthyt, ond i chaiff rhywun ei eni o'r newydd, ni all weld teyrnas Dduw. Ac medda Nicodemus wrtho, sut y gall neb gael ei eni ac yntau'n hen? A tebodd Iesu yn wir rwy'n dweud wrthyt, ond i chaiff rhywun ei eni o ddŵr a'r ysbryd, ni all fynd i mewn i deyrnas Dduw. Yr hyn sydd wedi eni o'r cnawd yw, a'r hyn sydd wedi ei eni o'r ysbryd yw. Paid ar hyfeddu i mi ddweud wrthyt, yma'n rhaid eich geni chwi o'r newydd. Ioan penod 3 yma'r dyfyniad yna. Mae gwaith yr Ysbryd Glan yn hanfodol yn y broses o ddod â phobl i argyhoeddiad mae Iesu Grist ydy y gwaredwr. Yn aml mae'n gweithio'n dawel y meddylia pobl sy'n clywed am Iesu gan greu bywyd newydd yn eu calonna. A mae rhaid i ti ystyried fod yr ysbryd yn gweithio rwan yn dy galon di, yn dangos harddwch yr arglwydd Iesu, yn danog ildio di hun iddo, i fod yn ddisgybl triw wrth iddo fod yn arglwydd ar dy fywyd. Felly mae'r ysbryd yn creu bywyd, fe greodd bywyd ar y Pentecost, mae'n creu bywyd drwy i bobl newydd yn gyson ddod i ffydd. Yna mae'r ysbryd hefyd yn cynnal bywyd. Mae rhaid ni fod yn ymwybodol o hyn. Mae'r ysbryd yn cynnal bywyd o fewn i'r greadigaeth naturiol a'r galeithau enfawr. Ond fo hefyd sy'n cynnal bywyd teyrnas Dduw, eglwys Dduw, pobl Dduw. Yr ysbryd ydy anadl einioes y cwbl. Pan da ni'n credu yn Iesu, yr addewid clir ydy fod yr Ysbryd Glân yn dod i fyw yn calonna ni. Nes i ddyfynu o'r Rhufeiniaid 8 ar y cychwyn, gai'ch atgoffa chi beth sy'n cael ei ddweud yn y fan honno. Ac os ydy ysbryd, yr un agododd Iesu yn ôl yn fyw, wedi dod i fyw yno chi, bydd e'n rhoi bywyd newydd i'ch cyrff marwol chi hefyd. Dyma mae'r Ysbryd Glân sydd wedi dod i fyw yno chi yn un wneud. Y Beibl.net ydy hwnnw. Yn Saesneg maen nhw'n deud weithiau, dydyn, oh, this is what I do. A mae'r cymal yna ynglyn â bod yr Ysbryd Glân wedi dod i fyw yno chi. Wel, dyma mae o'n neud. Mae o'n cynnal y bywyd Cristnogol ysbrydol. A dyma rhywbeth pwysig i'w gofion yn dyddiau ni. Cyfnod y diriwiad, cyfnod y hunan hyderus anghrediniaeth, cyfnod y calon galedwch mawr i gariad Duw. Rhaid cofio hynny fod yr ysbryd ar waith ynom, yn yn gwendid ac yn yn meddiant, wrth i ni gadw'n ffyddlon i'r arglwydd. A mae'n tynnu'n sylw beth a hefyd at Iesu, fel nad ydyn ni'n colli golwg arno fo. Mae'n helpu ni ddarllen y Beibl, i oresgyn temtasiynau i fyw yn ffyddlon. Mae'n rhoi doniau ni ddal ati i garu pobl a gweini ar y gwan a'r bregus. Mae'n rhoi doniau i ni rannu y newyddion da am Iesu. Nid clwb cymdeithasol ydy eglwys, nid gweithgarwch seciwlar ydy eglwys, nid traddodiad ydy eglwys, ond criw o bobl sydd wedi galw at ei gilydd trwy'r ysbryd i fod yn ddisgyblion i Iesu, i rannu'r newyddion da ac i gynnal ei gilydd mewn ffydd a chariad ac i fod yn dystion i'r gymdeithas. A phan mae person yn dod yn aelod o eglwys, mae'n dod yn rhan o rywbeth arbennig. Oherwydd gydag eraill yw corff Crist, mae pob Cristion yn fricsen hanfodol yn wal yr eglwys mae'n aelod ohoni. Felly, mae'r ysbryd oedden ni'n edrych arno fe i ddechrau yn creu bywyd, ac yn y fan yma, da ni'n gweld fod yr Ysbryd Glân yn cynnal bywyd yn ein plith ni, mewn llwyddiant ac mewn aflwyddiant.
Ac yna i gloi, y peth ola dwi eisiau ei rannu hefo chi ydy fod yr ysbryd yn adnewyddu bywyd a gwaith Iesu Grist. Ddyla ni fel Cymru fod yn ymwybodol iawn o hyn wrth ystyried hanes Cristnogol yn cenedl ni. Dwi'n mynd i amlhau geiriau yn y fan yma. Mae'r Ysbryd Glan yn ôl ewyllus Duw yn gallu adnewyddu bywyd ysbrydol yng nghalonna unigolion, yn y dystiolaeth Gristnogol ac y mywyd ysbrydol cenedl. A dyma yw ein gweddi o wythnos i wythnos fel Cristnogion. Da ni'n gofyn i Dduw adnewyddu ei waith yn ein plith, fel Cristnogion Cymraeg yn arbennig. Ac fe allwn fod yn dawel hyderus y bydd Duw yn gwneud hyn yn ei amser da ei hun. Gwyneler dewyllus. Yn hanesyddol mae Duw yn adnewyddu ei waith a gwaith ei deyrnas a'i eglwys drwy bobl ifanc yn bennaf. Ond pobl ifanc yn cael eu cefnogi gan Gristnogion hŷn a phrofiadol. Yda ni yn agored i hynny? Pobl ifanc oedd yn y diwygiad Methodistaidd, pobl ifanc oedd yn y 4edd ganrif ar 15 yn llawn sêl cenhadol. Pobl ifanc oedd yn niwigiad dim 4, dim 5. A phobl ifanc fydd yr ysbryd yn ei defnyddio eto i adnewyddu gwaith Duw yn ein plith. Pan da chi'n gweld ffrwyth yr ysbryd y mywyd yr ieuenctid ac oedolion ifanc, rhowch le, rhowch anogaeth, rhowch ysbrydoliaeth iddyn nhw yn y gwaith hwnnw. Weithiau mi fyddai yn meddwl, mi fyddai'n braf mynd yn ôl i gyfnod arall yn hanes Cristnogaeth fel yn yr eglwys fore a'r cyffro yn llyfr yr Actau. Neu mynd yn ôl i ddiwygiad 1859 lle sgubodd yr Ysbryd Glan trwy'n gwlad. 100,000 o bobl yn dod i ffydd yn ôl y sôn. Ond eto, heddiw mae Duw wedi fy ngalw i a chitha i fyw ynddo ac i fod yn dystion i'w gariad mawr yn Iesu Grist. A heddiw mae'r Ysbryd Glan ar waith yn yn plith yn creu bywyd, yn cynnal bywyd ac yn adnewyddu bywyd.